Verim buraya. Пальчики, время ваше, еда. С вас только там холодная выпивка туда-сюда. Здравствуйте. Донер сколько стоит? 800. 800? Вкусно, да? Очень. Очень вкусно? 800 тенге, да? А, это свинина, да? Свинина где есть? А, нету, да, свинины? А я только свинину ем. У вас нету, да? Свинины? Да, свинины. Нет, у вас курица. Только курица, да? Курица. А я думал, это свинина. Нет. Ну, просто я люблю свинину, да? Грецию едят. Грецию? Да. А, не, спасибо. Только курица, да? Курица. А я думал, свинина. Блин. А вы не знаете, где продают свинину? Если никто делать не будет свинину. Извиняюсь. А вы кешеныз не ва? Сізе 6 елге бір заңыққа шыға ма? Мама звондаған деп. Alo mamam. Ya jaqsı. Talgar jaqta jürüm. O keşe 2 qız zorlap ketdim ya mamam, bilmeyim ne isterim. Kendi 2 qız zalıp zorlap ketdim men. Rovdığa jaqa qana zayılen jazdım bär. Bilmeyim mamam. Jo ayqala bermeş mamam, tüsüntür men siz. Jo tük istemay qaldım men var qo endi. Кешін шапай болды, рахмет. Бля. Кешіңіз апай, мына жерде қай жерде дәретхана бар? Дәретхана қазір мына алтын сақ. Міне мен тоқтар қазір. Ана алтын сақтаның. Все, апай. Қасында бір. Болды, болды апай. Керек жоқ. Керек жоқ апай. Ассалаумалейкум. Қалайсыздар? Не болды? Сіздерден сұрайын деп едім да. Ағам Шымкентке қарай баратын еді да, соған сіздерде шықпай ма такси? Шымкентке ма? Прям Шымкентке қарай да. Бармайсыздар ма? Қаладан отырмақ. Мақта бармайды. Ақшасын беремін деп тұрады да ағам. Берген дүрмей. Шымкент жүрмейсіздер ма? Вообще? Шымкент жүрмей, қалада жүреді ғой. Бір 30 мың бай ма, 20 мың бай ма береді. Шымкентке барасың ба? Шымкент жаққа. Білмеймін да ағам мен өзі не істейді ғой, шешеді ғой. Типте бір 10-нан жоғары болады ғой. Апарып тастау керек пе? Апарып үйіне дейін. Мүгедек еді да, аяғы. Бола ма? Білмеймін ғой. Мүгедек еді. Аяғы жоқ. Жоқ ол қымбат па? Қымбат ағам. El Chantón Mayón, mi stock, per Mayón.